Halo, assalamualaikum youtubers, this is me again, Hadi Charn, and welcome to my channel. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi koleksi kamera shooter and flash sound effect kepada teman-teman, no copyright. Dan gak tanggung-tanggung, pada kesempatan kali ini ada 25 koleksi kamera shooter and flash sound effect dengan kualitas clean HD yang akan saya bagikan. Namun sebelumnya nggak ada salahnya jika teman-teman subscribe terlebih dahulu channel ini, karena selain gratis, channel ini juga akan memberikan teman-teman wawasan dan pengetahuan serta skill seputar dunia per-YouTuban. So subscribe sekarang juga, oke? Dan ini adalah review dari 25 koleksi kamera shooter and flash sound effect kualitas clean HD yang akan saya bagikan. Selamat menyaksikan. Nah, itulah review 25 koleksi kamera shooter and flash sound effect kualitas clean HD yang saya bagikan. Teman-teman bisa mendownloadnya, linknya sudah saya siapkan, ada di kolom deskripsi di bawah video ini. Atau teman-teman juga bisa langsung kunjungi fanpage YouTubers ID, karena saya sudah upload juga filenya di sana, jadi teman-teman bisa mendownloadnya dengan mudah, oke? Oh ya, satu lagi nih, file yang saya kemas dalam format WinRAR versi 5.71. Jadi pastikan teman-teman untuk membukanya dengan versi WinRAR 5.71 atau di atasnya. Atau teman-teman juga bisa membukanya menggunakan 7-zip. Nah, teman-teman silakan tulis di kolom komentar kira-kira sound effect yang mana yang paling kalian suka. Silakan tulis di kolom komentar, oke? Baiklah kawan-kawan, sekian dulu video kali ini, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Jadi teman-teman pastikan untuk subscribe channel ini dan klik icon loncengnya untuk mendapatkan notif updatean video terbaru dari saya. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Silahkan like, komen, dan share. Jika ada pertanyaan atau koreksi, silahkan tulis di kolom komentar. And as always, thanks for watching. Saya Hadi Charn. Now it's your turn. Wassalamualaikum.